Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpan, munat jilanaka, munat kullakanaka, aka alwatansti, Diosan graciap tuqi, mä kutimpiwa jumanakataki apasinktan Diosana uka suma musq'a arunakapa. Aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, ukhamaraki Radio Red Wankani, Perú lugarana, Wankani lugarat jawqha comunidadanakatix ist'apxi jupanakataki. Arumt'anipxsmaw mayampis mayampisa. Aski alwakïpan, mayt'apxaraksmaw disculpa, kunalaykutix mawk'ita qhipt'ataw mantantanxa, maquinanakaw jan mawk'it sumt'kiti, awisax aka maquinanakax fallapunirakiya. De todas maneras, mayipxsmaw jumanakaru disculpa, comprensión. Ukhamasti aka horasatxa qallantañäni. Ukasti aka programa Markaxa Mistunxam, aymar laxrata taqi aymara parlt'asiri jilanaka kullakanakataki. Jupanakaw siemprepin suyapxi aka programa sapa sábado willjta qhantatinaka. Ukhamax jumanakan jilatam hermano Lino, mayampis mayampisa, Dios bendispan sasaw saniwayapxsma, taqi khitinakatixa ist'apxta, suyapxta aka programa. Taqi lugaranakana, Chuquiago departamento, provincias, ukapachparaki, yaqha departamentos, Cochabamba, Santa Cruz, Oruro, Potosí, uksa tuqinakana, aymara laxra parlt'asiri jilanak kullakanakaxa utjarakchixay uka lugaranakanxa, jupanakatakiw aka programaxa, ukhamaraki Perú, taqpacha khitinakatixa, frontera Perú. A ver, a ver, qalltañäni, Desaguadero, ukapachparaki, Pueblo Libre, Pomata, uka chiqanakana, ukapachparaki Puno, Puno lugarana, Perú, uksa tuqinakan ist'apxixa, Diosan wawanakapax. Ukawjanakanxa utjarakiw aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanaka, jupanakarus arumt'araktanwa. Ukapachparaki Juliaca, Juliaca markanxa yamas waljanipuni utjixa, aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanakaxa. Jupanakawa también ist'apxi aka programa Diosan arunakapa, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Ukhama jupanakarus arumt'araktanwa. Ukapachparaki, Wankani, Wankani. Radio Red Wankani. Siemprepuni jupanakax suyapxi, ist'apxaraki. Sapa sábado willjta qhantatinaka. Diosax jupanakarux bendispan. Ukhamaraki, khitinakatixa qhant'ayasipxixa celular, uksa tuqiw ist'apxi. Internet, jay uka tuqixay mantstanxa. Face, ukhamaraki YouTube, jay uka tuqi. Diosax bendispan, jilanak kullakanaka. Ukhamarak alwatanx munaraktanwa arumt'añaraki. Familia Saucedo, jupanakaw ist'apxarakixa. Ukhamax kullaka Juana, juparu arumt'araktanx taqpach familia. Ukapachparaki kullaka María, juparus arumt'araktanwa. Aka alwatanxa jupanakaxa siemprepuniwa ist'apxirïtaynaxa aka programa radial. Ukasti Markaxa Mistunxam. Ukhamax arumt'awaytan jupanakaru, zona Huayna Potosí, jay uksa tuqiru. Ukapasparaki aka alwatanxa arumt'araktanwa jilata pastor Cocarico, tanto esposapa Modesta, kamisaki jila kullaka, taqpach wawanakapa arumt'araktanxa. Zona 16 de Julio, kawjan jupanakax ist'apxi, janipuni fallapkiti, siemprepuni jupanakax ist'apxi. Dios bendispan jumanakaru saraktanwa. Ukapasparakiwa arumt'añ munaraktanxa Brasil markana, Brasil markana walja, walja familianakaw ist'apxixa. Khitinakatix aka Bolivia uraqit sarapxi. Jaya maranakaw jupanakax jakasxapxix Brasil markana. Jupanakaru arumt'atanxa khaya São Paulo, Brasil. Familia Choque, ukapasparaki familia Javier, familia Cejas. Jisa, jupanakaw ist'apxixa. Ukapasparakiwa ist'apxarakixa khaya Calama, Calama uka lugaran utjarakixa, Chile markana. Aymar parlt'asiri jilanaka, Bolivia uraqit saririnaka. Jisa, jupanakaru arumt'araktanxa aka alwatanxa. Chile, Calama, jay uka lugarana ist'apxarakixa. Diosax jupanakaruxa bendispan, familia Nina. Seguramente jupanakaw ist'apxi. Diosax bendispan saraktanwa. Ukapasparakiw Argentina, Argentina, familia Aruquipa. Jupanakaru arumt'araktanxa, khitinakatix ist'apxi. Argentina markana utjarakiw walja boliviano jilanaka, aymar laxra parlt'asiri. Jumanakas arumt'atapxtawa aka mara tukt'aykasina. Yasta, año 2023, yastakipuniw tukusxixa. Jay ukhamaw maranakaxa ratuki tukt'ayawayi. Ukhamarakiwa aka janchix mirq'isiraki sapa mara. Jisa, ukhamasti aka alwatanxa, taqi lugararu, taqi lugararu aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanaka, jumanakaw arumt'atäpxtaxa. Ukhamarak todavía khaya Lima marka, Lima, Perú, uka lugaranakanx ist'apxarakistuwa, familia Cuello. Jisa, Diosax bendispanaya. Aka alwatanx ukhamaw kusisiñampi arumt'awaytanxa. Jichhasti alaxpach Dios Awkita mayt'asiwayañäni, yusan arunakapa liyt'asiñataki. Bueno, akham sasawa alaxpach Awkix yaticharakistu jupamp parlasiñxa, Evangelio de Mateo, capítulo 6, versículo 9. Ukawjanx sarakisa, akham jumanakax mayisipxäta siwa. Vosotros, pues, oraréis así. Jay ukhamaw qillqt'ata ukawjanxa, kunjams Dios Awkimpix parlasiñasa, kunjams jak'achasiñasa, kunjams mayt'asiñasa. Ukhamax Diosaruy taqini makhatawayñäni, khitinakatix niy ist'apxta aka horasanxa. Radio Tercer Éxodo, jumanakampi junto. Diosan arunakapa parlt'asiñataki, ukhamaxa alaxpach Dios Awkiru jak'acht'asiñäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma, graciamata, munasiñamata, khuyapayasiñamata, todavía jumaxa permitista mä sabadompisa jikxatasiñaxa aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqina, qullan arunakama arsuñataki, qullan arunakama yatiyañataki, taqi khitinakatix suyapxi, más que todo, aymara, aymara parlt'asiri jilanaka, kullakanaka, aymar markataki. Ukhamax Dios Tatay yuspagarsnawa taqi chuymaxampi kusisiñampirak aka alwatanxa. Bendismaya taqi ist'irinakaru. Bendismay, Señor Jesús, machaq almanakaw utji, ukhamaraki diferente lugaranakana, aka radio tuqix jupanakax jikxatapxi ch'amanchäwi almanakapataki. Ukhamarak bendisim Perú lugarana, walja, walja wawanakamaw ist'apxi, jupanakarus Dios bendist'arakim, Padre Santo, aka alwatanxa. Ukhamaraki, Señor, diferentes comunidades, bendicirakim departamento de La Paz, provincianakanx walja chiqanakan ist'apxi aymar parlt'asiri wawanakamax. Taqi jupanakaruy bendist'am, Señor Jesucristo. Ukhamax aka alwatanxa bendist'arakim khitinakatix aka radion irnaqapxi. Taqi jupanakaru bendist'am, Señor. Gracias, Padre Santo. Ukhamax permititay aka alwatanx arunakama yatiyaña, arunakam arsuña, arunakam liyt'aña. Jumapachpay ukupt'am aka lakaxs, amuyuxs, chuymaxs taqikun. Entregasma jumaru, Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan, ukhamäpan. Gloria a Dios, gloria a Dios. Ukhamaxa janir lït'kas, a ver, mä q'uchumpi, mä q'uchumpi Diosaru yuspagart'awañäni. Diosax q'uchunak taypin jakasirakixa, ukhamaxa kusisiñampi aka alwatanxa Diosar yupaycht'awañäni aka radiotpacha, mä suma yupaychäwimpi. Ukhamax, a ver, jilata técnico, uskt'awayamaya mä suma yupaychäwi alaxpach Dios Awkiru aka q'uchumpi. Ukhamaxa Dios bendispan, ukatwa Diosan arunakap liyt'asipxañäni. Diosan qullan altaraparux purtati. Maypacha katuyastati. Alt'at chuymampi jumapacha katuyasiñamawa. Ukham lurasakiw qullan samarañ jikxatata. Ukatsti sinti sumaniw Tatitumpi sarañaxa. Qullan samaraña jikxatañ thaqtati, iyawsañama jilaskiti. Janchimas almamas wakistam uchaña, Tatituman altaraparu. Diosan qullan altaraparu purtati, maypacha katuyastati. Ukham lurasaki samarañ uñt'ata, munasiñ bendicionanaksa. Jumatix munstaxa Tatitum saraña, jumapach churasiñamawa. Ñanqha jakañata jayankañ munstaxa, kansuyas makatañamawa. Diosan qullan altaraparu purtati, maypacha katuyastati. Ukham lurasaki samarañ uñt'ata, munasiñ bendicionanaksa. Jakir sacrificio luqtasiñamawa, jakhipan sayt'añasataki. Ukat yatiñäni sinti sumatapa, Tatitunka yupankañaxa. Diosan qullan altaraparu purtati, maypacha katuyastati. Ukham lurasaki samarañ uñt'ata, munasiñ bendicionanaksa. Gloria a Dios. Kunja kusisiñasa, kunja sumasa alaxpach Dios Awkiru yupaychañaxa. Jakir sacrificio luqtasiñasawa, sasaw si uka q'uchux. Munata jila, munata kullaka, luqtasxtati jumaxa, enteramente jakkir sacrificio? O sitix ukhamächix, Diosax bendispan jumaru. Pero sitix todavía jumax jan luqtaskst ukakama, jumax Diosar jak'achasimaya. Jumax Diosar entregasmaya. Wakisiw luqtasqaña jakkir sacrificio enteramente. Jisa. Dios bendispan ukhamax kalwatana. Ukampisa mayampi, mayampi muntanwa arumt'aña, janir Diosan arunakap liyt'kasa, kullaka Rosemary Nina. Jupawa esposopampi, wawanakapampi ist'apxixa aka programa, ukasti Chile markana, Calama ukawjitana. Waliki kullaka, jumaxa ist'askakim Diosan arunakapaxa, jach'a bendicionapuniw. Diosan arunakapaxa ch'amanchäwiw. Taqi jaqin almapataki, almapataki. Kullaka Rosemary, Dios jumar bendispan. Jumarak esposomar, wawanakamaru. Jumax también Calama, Chile ukawjan Diosarux arkaskta. Tantachasiskarakta, Dios jumarux bendispan. Ukhamaxa, de repente yaqha jilanak kullakanak ist'arakchistu diferente lugaranakana Chile markanxa, jupanakarus arumt'araktan. Bien, ukhamaxa, thaqt'asiñaniwa aka alwatanxa Corintios qillqata, ukat Diosan arunakapa parlt'asiwayañäni, ukhamax jikxatasiñaniya, Segunda de Corintios, capítulo 4, versículos 16, ukat nayraqataruwa liyt'asiñäni castellano laxrana. Akham sasawa qillqt'ata Diosan arunakapanxa. Segunda de Corintios, capítulo 4, versículos 16, ukat nayraqataru. Por tanto, no desmayamos. Antes, aunque este nuestro hombre exterior se va desgastando, el interior, empero, se renueva de día en día. A ver, aka partejit may kutimp liyt'ani. El interior, empero, se renueva de día en día. Gloria a Dios. Verso 17. Porque lo que al presente es momentáneo, el leve de nuestra tribulación, nos obra un sobremanera alto y eterno peso de gloria. No mirando nosotros a las cosas que se ven, sino a las cosas que no se ven, porque las cosas que se ven son temporales, mas las cosas que no se ven son eternas. Sigamos, sigamos. Capítulo 5, Segunda de Corintios, capítulo 5, versículos 1, nayraqataru liyt'askakiñäni castellano laxrana. Porque sabemos que si la casa terrestre de nuestra habitación se deshiciere, tenemos de Dios un edificio, una casa no hecha de manos, eterna en los cielos. Y por esto también gemimos, deseando ser sobrevestidos de aquella nuestra habitación celestial. Puesto que en verdad habremos sido hallados vestidos y no desnudos. Porque asimismo, los que estamos en este tabernáculo gemimos agravados, porque no quisiéramos ser desnudos, sino sobrevestidos, para que lo mortal sea absorbido por la vida, para que lo mortal sea absorbido por la vida. Dios bendispan, Dios bendispan arunakaparu, kunja musq'asa, kunja kusiskayasa, Diosana qullan arunakapax. Ukkhakamaw liyt'asiwayñäni, ukxaruxa Diosaya taqi chuymaru, taqi ist'irinakaru, aka alwatanxa bendist'chistpan aka suma musq'a arunakapampi. Bueno, aka alwatanxa parlt'asiwarakiñäniwa, kunjamatixa yasta aka maraxa ratukipuni yasta tukusiwayxixa, año 2023. Jisa. Jichhüru yasta qharüru tukutakixaniwa. Ukatxa yaqha mararuwa mantxarakiñäni. Calendariox cambiakipti, fechanakas cambiakiptani. 2024 ukaru mantxchiñänixa. Entonces, taqi lakankiwa jichhaxa. Año nuevo, jay ukham, ¿no? Machaq mara. Machaq mara, año nuevo. Nuevo. Machaqa, jay ukatxay parlaschixa. Taqi lakankiw ukax jichhax. Waliw jaqix alistasi. Katuqañäniw siwa, machaq mara. Yasta cohetillonak yaqhipax alistasipxi t'uqurayañataki. Qharuxa kunaymana fuegos artificiales. ¿Ve? Yasta. Ukanakampi t'uqurayañataki wali kusisiñampi. Waljaninakaw seguramente wakichapxi kunayman músicas. ¿Ve? Ukhamaw yasta machaq marxa walipuni aka uraqpachana kusisiñampi katuqapxanixa. Isinaks cambiasipxarakini. Yaqhipanakax todavía utjiwa tradiciones, tradiciones, costumbres. Bueno, ukanakax aliq ukham costumbrekiya, tradición. ¿Ve? Yasta inas manq'antapxarakchini, 12 uvasanaka, uvas, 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 ¿no? Ukxaruxa yaqhipanakaxa chikarumax jakhurapxarakchini dólares qullqi, euros, pesos, etcétera, ukanaka. Ukhamaw costumbrex. Bueno, ukanakax costumbrekiya, tradiciones. Janiw kuna machaqas utjkiti. Janiw kuna machaqas purinkaniti. Jan ukax peor mirq'ikiwa, peor mirq'i. Peorakiwa jiwasanakas yasta. Chuymankiptxañäni, janchinxa. Ukawa yatiñasaxa. Pero Diosanwa utji verdadero machaq yänaka. Diosanwa utji machaq jakaña. Verdaderamente machaqapuni. Verdaderamente machaq marapuni. Machaq cuerpo. Machaq jakaña. Machaq uraqi. Machaq cielo. Kunja kusisiñasa. Ukhamax uka tuqit parlt'asiwayañän aka alwatanxa. Kunjamatix liyt'astanxa aka suma Diosan arunakapa. Segunda de Corintios ukanxa, capítulo 4, verso 16, 18 ukhakama. Ukhamaraki paspa Segunda de Corintios, capítulo 5, versículos 1, yasta. Ukat nayraqataru liyt'asiwaytanxa. Ukawja qillqatanakan Diosax parlchistu de que aka cuerposaxa, aka janchi cuerpoxa, urut uruta mirq'isxatapa. Urut uruta yasta chuymankiptxatapa. Ukhamat janicha, jila, kullaka. Munata radio isch'ukirinaka, khitinakatix Radio Tercer Éxodo ist'asipkta. Uka pachparaki Radio Red Wankani, Wankani, Perú lugarana, diferentes comunidades. Jisa. Aka cuerpox urut uruthawa thantsusxi. Urut uruthawa mirq'isxi. Qillqatanakax parlchistu Diosan arunakapax. Eclesiastés, Antiguo Testamento, uka Mirq'i Testamenton, Eclesiastés, capítulo 3. Ukawjanxa siwa, taqikunaw tiemponi. Jisa, taqikunaw tiemponi. Mä tiempowa yuriwaytan. Asu wawit yuriwaytanxa, wali machaqitu, janchinxa. ¿Ve? Yasta ukatxa mä tiempowa yasta q'axulla. ¿Ve? Waynito, q'axulla astanay ukham aymaranxa, ¿no? Yasta, ukax, uka tiempox pasawayiwa. Y mä tiempow yasta jaqi tukuwayxaraktan, jaqichasxtan. Imillawanakax esposo, esposo katuqxapxi, yuqallawanakax esposa, matrimonio tuqi. ¿Ve? Ukax mä tiempo. Pero Diosax wawanak bendischistu. Yasta jichhaxa waljaninakaw yasta allchhinixtan. Ukax castellanonxa sata abuelo. ¿Ve? Ukax jach'a tata, jach'a mama, jay ukhamächixay aymaranxa. ¿Ve? Ukaw aka cuerpoxa, ukaw aka uraqina, aka laq'at lurt'at cuerpoxa. Jay ukar uñtatarakiwa, aka uraqix, taqi sistema, aka mundox qalltatpachaxa, yasta niyaw akaxa 4000, 5000 maranakaru aka mundox qalltatpachax yasta purintaskix. 6000, 6000 yasta maranakaru jak'achasiskix. Aka mundox ukham thanthaxarakiwa. Ukham mirq'ixarakiwa, q'ala. Mirq'suta, usuntata. ¿Ve? Kunayman kasta llakimpi. Kunayman kasta jan walinakampi q'añuchjata. Ukham thanthaxiwa aka uraqix. Ukham mirq'ixiwa aka mundox. Ukham mirq'ixaraktanwa aka cuerponxa. Yasta q'ala, janiw ch'amas ukakamäxit. Nayras janiw sum uñjxit mayninakanxa. Jinchus janiw ist'xit sum. ¿Ve? Wali qarit. Ñik'utanakas janq'u. Ajanunakas q'ala sipthaptat. ¿Ve? Janiw kuna machaqas utjkit. Pero verdadero machaqa Diosax ofrecistu. Kunjamatix aka qillqatanx liyt'awaytanx. Segunda de Corintios, capítulo 4, versículo 16, ukawjanxa. Diosan arunakapax six: Nuestro hombre exterior se va desgastando. Hombre exterior, aka janchi, tanto chachana, tanto warmina, yasta mirq'susxi, thantsusxi q'ala. Janiw pachpa waynäqhiti, pachpa tawaqüqhiti. Jan ukasti q'ala mirq'suta. ¿Ve? Aymaran sistan q'ala chuyman kiptata. Janq'u ñik'utanakan ajanunakas q'al sipthaptata. Ukhamakiw aka cuerpox, ukhamakirakiw aka uraqis, aka mundos. Pero jichhax siwa Diosan arunakapax. El interior, empero, se renueva de día en día. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas. Aka cuerpo manqhankiw. Ukax alma sutini. Ukaxa cuerpochasiskiw jichhax. Machaq cuerpo tukuski. Uksix akanxa, mas el interior se renueva día en día. Kunja kusisiñas. Jichhax akawjit walist'am. Khitinakan almapas Machaq celestial cuerpon, machaq tukus sapa uru, machaqa, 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 machaq tataski, wayna tataski sañani, tawaq tataski. Aka mirq'i cuerpo manqhana. Gloria a Dios. Cristonkirinaka. Jesucristor aceptirinaka. Machaqat yuririnaka. Jisa. Taqinisa mä warmi tuqxay yuriwaystanxa. Jay ukatapï Diosan arunakapaxa Job, capítulo 14. Jumax liyt'ata, libro de Job, capítulo 14, versículo 1. Ukawjanx siw textualmente: El hombre nacido de mujer, corto de días y lleno de sinsabores. Gloria a Dios. Ukhamaw qillqt'at Diosan arunakapax. Warmi tuqi yuriri jaqixa, maski chachapas, warmipas, khitipas. Warmi tuqi yurir jaqixa, juk'a urunakanikiwa. Aka uraq chiqpasi, juk'a urunakaniki. Jisa. Juk'a urunakani. Ukatsti walja llakinakampi phuqhantataraki. Ukhamawa. Warmi tuqi yurir jaqixa. Khititaqirak jumasti, janchinst yuriniwaytasti. Taqinixa yurstanx warmi tuqi. Ve. Taykan purakap tuq yuriwaytanxa. Taqini. Riyipasa. Khiti pastorapas, obispopas, papapas, khitipasay, presidentepas, qamiripas, pobrepas, campesino jaqipas, jach'a intelectual, profesional jaqipas, taqiniw yurtanxa. Warmi tuqi, warmi tuqi. Diosan arunakapax sixaya. Warmi tuqi yuririxa, juk'a urunakanikiwa. Warmi tuqi yuriri jaqixa, mä ratukiw wawa, mä ratukiw wayna, yast ukat q'ala mirq'suta, chuymankiptxi. Ve, ukhamakiw aka uraqinxa. Jay ukatwa Diosaxa jischistu. Diosar aceptxirinakaxa, Cristo tuqiw yurxañasax, machaqat yuriñasax, machaqata. Jesucristor aceptirinakaxa, machaq jaqixiwa, nueva criatura. Wal walist'am jila kullaka. Machaq tatañaxa, wayna tatañaxa, tawaq tatañaxa, Cristonwa utji. Verdadero machaq maraxa, machaq yäxa, Jesucristona utji. Kunja kusisiñas. Kunja kusisiñas ukax. Ukat Diosankirixa, Diosar aceptirixa, Diosan sacrificiopa, Diosan wilapampi jariqata, chachanaka, warminaka, jupanakaxa, janchinx uruts uruts mirq'iskchi janchipanxa, pero Diosankatapatxa, urut uruthaw almapanxa machaqtati, mä machaq cuerpo formasi, gloria a Dios. Urut uruthaw wayna tataski, urut uruthaw tawaq tataski. Ukawa chiqpachansa machaqa vidax. Ukaspaw verdaderamente machaq marax jutaski creyentenakataki. Aka uraqin janiw kuna machaqas utjiti. Taqi kunawa, mirq'i, mirq'i, yasta, usumpi jikkhata, llakimpi jikkhata, ukhamarakiw aka mundosa, juchampi q'ala jikkhata, kunayman yasta usunakampi, q'ala thantha aka uraqix, mirq'i, usuntata. Ve, ukhamaxiwa. Yasta, ukaruw yasta purintasktanxa. Ukax maysatxa, jan Diosar uñt'irinakatakix wali llakiskayaw. Wali llakiskayaw. Munat amigo, tal vez jumax kalwatan primera vez ist'asksta Diosan arupa. Sitix jan jumax Diosanksta. Tal vez Jesucristor todavía jan aceptksta. Qhispiyirimata. Jumaxa q'al mirq'i. Ukhamaraki aka mirq'i uraqinx jiwañakipuni utji. Janiw kunjamats machaq tatkasmati. Pero Jesucristorutix jumax makhatxasma, katuyasxasma. Cristorutix katuqxasma chuymamaru qhispiyirimatxa. Jumax machaq jaqipunïxasmaw. Machaqa Diosan wawapa. Machaqa Diosan imill wawapa, yuqall wawapa. Kun jakusiñas. Ukaw Diosax parlchistu, Evangelio de Juan, capítulo 3. Mä chachamp Diosax parlixa, kamsatansa uka chachaxa, Nicodemo. Uka Nicodemo chachaxa, Cristo tiemponx mä teólogo chachänwa. Mach'a pastorjama, mach'a sacerdotjama, mach'a obispo. Wali Diosan arup yatxatata. Sutipax Nicodemo. Principal, príncipe, iglesia irpiri. Uka chacharu Diosax sixa. Machaqat yuriñamaw. Tienes que nacer de nuevo. Jisa. Maski qawqha teólogoñanis. Maski qawqhs Diosan arunakap tapa tapa yatiñani. Qawqha jach'a profesional jaqiñanis. Maski qawqha qamiriñanis aka uraqinxa. Janitix machaqat Jesucristona ajayup tuqi, velap tuqi yurkañanix. Jiwañakipuniniw. Janiw utjkanit kuna machaqas. Ukathaw Diosax sixa Nicodemo chacharux. Chiqpacha, chiqpachaw sisma. Janitix machaqat yurkätaxa, janiw alaxpach yänak uñjkätati, ni entiendkätas, ni alaxpach reinorus mantkätati. Llakisiñaxaya, aka uraqin tukusïta. Janchimas q'ala mirq'i, aka mundos q'ala mirq'iraki, ukhamaw tukusiwayäta. Janiw kuna suyt'äwis utjkit jumataki. Pero gloria a Dios, khitinakatixa umatha, ajayutha, velatha yuripxanixa, Cristo tuqi, o jupanakax machaq jaqipunïxiwa. Machaq jaqi. Jupanakaw yasta mantxix verdaderamente machaqa mararu. Gloria a Dios, kunja kusisiñasa. Munata radio ch'ukiri, munata jila. Jay ukatapï Diosaxa arupanischistux akhama. Mirq'i Testamentonxa qillqt'atawa profeta Isaías santo libropana, profeta Isaiasax arsuniwayi. Isaías capítulo 65, versículos 17. Diosax akham siwa: Porque he aquí que yo creo nuevos cielos y nueva tierra. Y de lo primero no habrá memoria, ni más vendrá al pensamiento. Kunja kusiskañas. Akax Diosan promesapax. Akax Diosan wiñay jakañ arunakapax. Akapï qurit sipan wali waloranix creyentenakatakix, taqi cristianonakataki, Jesucriston iglesiapataki, Jesucriston noviapataki. Aka arunakapï wali waloranix. Diosax siw akaxay nayax taqikunasa machaq walurtxa. Perdón. Taqikunas machaq lurtxa. Machaq uraqi, machaqa alaxpachanaka. Kunja kusisiñas. O kunatix mirq'i ukanakax janiw ukat amtasxañäniti, ni ukax pensamientorus utjxaniti. Jichhürukiw todavía aka mirq'i uraqin jikxatastanxa, aka mirq'i janchin. Pero mä uruw machaq janchimp isthapitäxañäni. Creyitat uk jumaxa, porque aka arunakax creyentenakatakiwa. Jisa. Ukawa verdadero machaq marani, ukawa machaqa marka, machaq cielo, machaq uraqi, machaq cuerpo. Ukaw creyentenakarux suyt'askistu, gloria a Dios. Munata radio chukiri. Janit jumaxa machaq cuerpompi isthapitañ munkasma? Janiti waynäxañ tawaqüxañ munkasma? Ukpï Diosax ofrecixa. Khitinakatix jupar iyawsani, khitinakatix Cristor aceptani, jupanakarux. Ukatwa aka qillqatanakax sixa, porque aquí yo creo nuevos cielos, nueva tierra, y de lo primero no habrá memoria, ni más vendrá al pensamiento. Gloria a Dios. Uka urunakaw jak'anki creyentenakatakixa. Porque Bibliax parlchistuwa paqallqu iglesianakata, siete edades de la iglesia. Efesota hasta Laodiceakama. Jichhax kuna tiemponktans, tukuy tiempona, edad de Laodicea, séptima edad, tukuya. Entonces, yasta machaq urux creyentenakatakix yastakipuni jutaski. Ukaw verdadero machaq maranix Diosankirinakataki. Janitix Cristonki jupanakatakist jachaña, dolor, t'aqhisiña. Munata jila, munata kullaka, jumax Diosar yuspagaram aka alwatan, lït'askakiñän juk'ampi Diosan promesanakapa. Isaías 66. Gloria a Dios. Isaías 66, versículos 22, ukanx siwa: Porque como los cielos nuevos y la tierra nueva que yo hago, permanecen delante de mí, dice Jehová. Así permanecerá vuestra simiente y vuestro nombre. Gloria a Dios. Akaxaya, machaq uraqi, machaq cielo, alaxpach Dios Awkixa yasta wakichaski, preparaski, wawanakapataki, machaqat yurita wawanakapataki. Ukaw jach'a kusisiñaxa taqi creyentenakataki. Munata jila, munata kullaka, sitix jumax Diosanqstax, yuspagaram Diosaru, alabam, q'uchum, agradecem. Jiwasataki jutaski uka mä machaqa, machaqa Machaqa tiempo, machaqa mara, machaqa cuerpo. Kawkhantixani jachañas utjani. Kawkhantix jiwañasan utjani. Apocalipsis capítulo 21. Diosan arupaxa todavía saskakiw akhama. Apocalipsis 21, versículos 1. Y vi un cielo nuevo, una tierra nueva, porque el primer cielo y la primera tierra se fueron, y el mar ya no es. Y yo, Juan, vi la santa ciudad, Jerusalén nueva, que descendía del cielo de Dios, dispuesta como una esposa ataviada para su marido. Versículo 3. Y oí una gran voz del cielo que decía: "He aquí el tabernáculo de Dios con los hombres, y morará con ellos. Ellos serán su pueblo, el mismo Dios será su Dios con ellos". Versículo 4. Y limpiará Dios toda lágrima de los ojos de ellos. Y la muerte no será más. No habrá más llanto, ni clamor, ni dolor, porque las primeras cosas son pasadas. Versículos 11 saskakiwa. El que estaba sentado en el trono dijo: "He aquí yo hago nuevas todas las cosas. He aquí yo hago nuevas todas las cosas". Y me dijo: "Escribe, porque estas palabras son fieles y verdaderas". Gloria al Señor. Akaxay Diosan promesanakapax. Ukatapï k'uchistanxa, kusistanxa Diosankirinakax. Munata jila, kunat sumaxpächasta. Munata kullaka, kunat sumaxpächasta, kunat ukham llakintata jakaskta. Iyawsa may aka arunakaru. Aka arunakax janiw jaqin promesapäkiti. Janiw khiti pastoran, khiti teologon, khiti obispon, khiti papans akax promesapäkiti. Khititix alaxpach akapach lurki, jakañs churkistu. Khititix cruzan wilap wartaski, uka Diosan promesanakapawa. Uka Diosaw prometistu, mä machaq uraqi, mä machaq cielo. Porque cualquier uraqitix jakasktan, cualquier alaxpachanakatix uñjktan, ukanakax q'ala thanthäxiwa, q'ala mirq'ïxiwa, jichhax q'ala contaminata. Usumpi tukkhata, juchampi q'al machjata. Aka cuerposas ukhamaraki, q'ala thantha, q'ala mirq'i. Waljaninakaw ni 60, ni 50, y hasta 70. Uka maranak pasawayxtanxa. Kunas juk'amp suyañäni. A, munat jila. Akanchix mirq'ischixa creyentenakaxa. Diosan aruparjamaxa creyentenakatakix mä machaq cuerpo formasiski aka mirq'i janchi manqhana, gloria a Dios. Ukaw sataxa hombre interior. Cuerpo celestial. Ukatapï Diosax sixa, el quien cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Creyentenakatakix janiw jiwañax utjkiti, aka cuerpokiw jiwanix. Ukat walït'awaytanx ninkharax qalltañataki. Segunda de Corintios, capítulo 5, versículos 1 ukat nayraqataruxa. Sitix aka cuerpox, porque aka cuerpox mä utjamawa. A ver, kutt'añäni Corintios libroru. Capítulo 5, Segunda de Corintios, versículos 1. Porque sabemos que si la casa terrestre, este es casa terrestre, este cuerpo, tu cuerpo, hermano, tu cuerpo, hermana, tu cuerpo, joven, señorita, eso es como una casa, casa terrenal, hecho de 16 elementos. Sí. 16 formt'ata aka cuerpox. Jilpachax umaw. Jisa. Ukxaruxa kunanakasa. Diosaxa profeta William Branham jupa tuq revelanistu de que aka cuerpoxa 16 yänak, mineral yänakathaw phurumt'ata. Calcio, potasio, etcétera, etcétera. Umaw jilpachaxa. ¿Ve? Y Diosax qalltat sixa polvotaw, ñiq'i, uraqi, aka laq'ax, cuerpox laq'a, laq'aru kut'xat siw. Uka 16 yä lurt'atata ukaru kut'xarakit. Pero Diosar iyawsatas layku, Jesucriston sacrificiop aceptatas layku, Diosan wilapampi jariqatas layku, machaqat yuriwaytan. Ajayu tuqi, wila tuqi, uma tuqi. Maysatisnanwa uma tuqi, wila tuqi, ajayu tuqi. Machaq wawa, Diosan wawapa. Gloria a Dios. Jesucriston wilapa ukx tukuyistu machaq jaqi. Kunjamakïtas jila kullaka. Janiw jiwasax aka uraqinkirïktanti wiñaya, aka uraqinx pasajerokïtanwa. Jiwasatakix jutaskiwa machaq cielo, machaq uraqi, machaq cuerpo. Qillqatanakax siwa Primera Tesalonicenses capítulo 4, versículos 17, versículos 15, 16, 17, 18 kawjanakana. Cristonkir jiwirinakaw nayraqat jaktani. Machaq cuerponi, glorificat cuerponi. Primera de Corintios capítulo 15, versículo 51, ukat nayraqataru qillqataxistuwa. Necesariowa aka jiwir janchixa, aka mirq'isir cuerpoxa, jan mirq'isir cuerpompi isthapitañapa. Gloria a Dios. Necesariowa aka laq'aru tukxiri, ñusantxiri cuerpoxa isthapitaxañapa jan ñusantir cuerpompi. Machaq cuerpo. Ukaw jiwasanakatakix machaq verdadero, machaq mara jutaski. Jisa, verdadero machaqapuni. Waynituki tawaqitaki, Cristonkirinakax. Criston jiwirinakax jaktxapxani. Ukurkam jakaskañänixa, mä ch'ipxtan transformatañäni. Kunjamatix Primera de Corintios capítulo 15, versículos 51, 52, ukawjanakanx parlchistu. En un momento, en un abrir y cerrar de ojos seremos transformados. Aka machaq, ujanukax aka mirq'i cuerpox machaq cuerpompi mä momenton isthapitaxan, Diosan munañap tuqi. Taqi ch'amani Diosan munañap tuqi. Ukaw chiqpachapuni machaq marani jiwasanakatakix. Oh, Diosax wakichaski uka machaq cielo, machaq uraqi, porque jichhür uraqix kawkhantix sarna q'ala mirq'ixiw, q'ala thantha, contaminata, usu mayjtaki, jucha mayjtaki. Ukhamarak alaxpachanakas. Q'ala contaminata, kunayman jiq'inakampi. Ve? Uka jach'a jaqinakax, cienciax, moderno armamentonak yast kunjams guerrasiski, uxuski, uka jach'a armamentonak yast phallayaski, uksan aksan uka jiq'inakasti, ukamp q'ala contaminata, mirq'i, thantha. Ukax tukusxaniw, yast, niyaw tukusxani. Machaqapunïxaniw. Uraqix, alaxpachanakas. Ukanwa machaqat yurita Diosan wawanakapax jakxañäni. Janiw ukan utjxaniti jiwaña, ni awkiptaña, ni usuña, janiw ukan existkaniti hospitales, ni cementerios, nada de eso. Machaqapini, wiñaya, wiñaya, wiñay waynito, wiñay tawaqita. Ukaw Diosax ofrece. Munata radio isch'ukiri, munata jila, munata kullaka. Jumax pächasiktapï Diosar sirviñxa. Jumax chuyms qalarayasiktapï. Awisax kuna yant'anakas puri, yast juti, tentacionanakas yast ukhakam jamakïtawa, jan aguantirjama. Soportam, aguantam, hermano. Jutaskiw mä verdadero machaq mara creyentenakatakixa. Diosax wakichaskiw machaq cuerpo. Diosax wakichaskiw machaq Jerusalén, machaq ciudad, machaq uta, taqikunaw machaqa. Diosax siwa, aquí hago todas las cosas nuevas, nuevas. Gloria a Dios. Ukaw kusisiñaxa. Jichhürux taqi jaqin lakapankiw yasta, machaq mara. Cuetillonakampi, fuegos artificiales ukanakampi, yasta mundux kunayman musicanakapampi katuqañän, ¿sí o no? Bueno, ni ukuna machaqas utjkaniti. Pero Diosan wawanakapaw, Cristonkirinakaw más bien kusisiñampi. Alaxpach campananakas yasta suma tukantani, uka angelanakas q'uchuntani, ukhamarakiwa creyentenakas, qhispiyatanakas q'uchuntañan, mä jach'a fiesta. Qillqataw Diosan arupanx, kunapachatix mä juchararax aka uraqin arrepentisi, mä jach'a fiestapuni utji, porque uka juchararaxa mirq'itxa, juchampi machjatätxa, machaq jaqiruw tukuski. Machaq markataki, machaq Jerusalenataki. O, ukat mä jach'a fiestax utji. Gloria a Dios. Diosax yuspagaratäpxan. Qharüru, qharüru utjaniwa mä bautismo. Tabernáculo del Señor Jesucristo, ukanxa mä bautismo. En el nombre de Jesucristo. Diosan aruparjama bautismo bíblico. Mä qawqha almanakaw yasta suyantaski. Wakisiw ukax luraña. Diosax siw arunakapanxa. San Marcos capítulos 16, versículos 15 ukat nayraqataru. Parlapxam aka evangelio arunakxa. Yatiyapxam siwa. Khititix iyawsani, ukat bautisasini, qhispiyataniw. Khititix jan iyawsani, condenataniw. Apóstol Pedro, Hechos librona, capítulos 2, versículos 38. Arrepentíos y bautícese cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados y recibiréis el don del Espíritu Santo. ¿Eh? Wakisiw machaqat yuriña. Señor Jesucristo arsuwayiwa, San Juan capítulos 3, versículos 1 ukat nayraqataru. Chiqpach chiqpachaw sisma, machaqat yuriñamawa. Machaqat yuriñamawa. Chiqpach machaq marar mantxañataki, machaq jaqïxañataki, machaq uraqinxañataki, machaq Jerusalenan qamxañataki, machaq utana. Aka mirq'i utax tinkuwayxaniw, pero mä machaq utaw suyaskistu, gloria a Dios. Ukaw chiqpachapini, machaq creyentenakatakixa. Kunja kusisiñas. Jila kullaka, tal vez aka uraqin q'ala, aka janchix yast aynacht'atäxchi. Aka janchix q'ala yast usump tukkhatäch urasax, problemanakampi. Aka uraqis ukhamaraki. Bueno, ukanakax niyaw tukusxani. Diosankatamatx, creyentetamatx, Diosar uñt'atamatx, machaq cuerpow wakichasiski. Almamax ukamp isthapisxani. Machaq uraqir purxañäni. Wiñay wiñay jakxañatak Cristompi. Ukay wakichasiñäni, jila kullaka. Dios bendispan aka alwatanxa, ukhamaw jumanakar parlt'aniwayapxsma, liyt'aniwaytwa, citanipxsma walja versiculonaka. Jumax anutt'askta ukat jumax liyt'am, liyt'am. Diosan markapa creyente, novia de Jesucristo. Jumax arumtatätaw aka arunakampi. Jiwasax suyasktan verdaderamente mä machaq uraqi, mä machaq cielo, suyasktanwa mä machaq cuerpo. Suyasktan mä machaq uta. Ukapunïxani jiwasanakatakix verdaderamente machaq marax. Gloria a Dios, janit kusiskta. Diosar yuspagaram, Diosar alabam. Diosay bendispan. Diosan profetapax ischistuwa, lo natural tipifica a lo espiritual. Sitix jaqix sapa mar tukuyku ukhayasta machaq mara, machaq mara. Bueno, ukax natural. Pero utjima verdadero, machaq uraq, machaq vida, machaq cuerpo, machaq marka, machaq Jerusalén, Diosan wawanakapataki, ukwa Diosan wawanakapax suyasktanxa. Dios bendispan ukhamaxa, munat jila, munat kullaka, Diosampikiya, sasiw saniwayapxsma, Diosax aka mara, todavía yanapistu, arunakap arsuñataki, bueno, jutir maratx Diosaw yati, jupan amparapanktanwa. Diosax todavía tiempo churaskistanixa, parlt'asiskañaniw Diosan arunakapa. Jumax mayirakïtapï, aka radiotaksa, ukhamarak aka radion irnaqirinakataksa, maquinanakataksa, Diosax manteniñapataki. Dios bendispan ukhamax, arumt'awaytanwa, taqpacha Radio Tercer Éxodo uksan irnaqirinakaru. Arumt'awaytanwa, khitikitixa p'iqi p'iqi, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, uka radiota. Jilata Carlos Mollericona, felicidades, arumt'atätawa. Ukhamaraki esposapa Beatriz. Ukhamaraki wawanakapa Daniela, Joana, jupanakarus arumt'araktanwa, jupanakax también irnaqarakiw aka radiona. David Mollericona arumt'araktanwa. Jupax wal irnaqt'ixa aka Radio Tercer Éxodo uksanxa, Dios bendispanistanwa, esposaparu, taqpach wawanakaparu. Ukapachparaki, khitinakatixa aka radion siempre irnaqt'apxi. Taqi jupanakaruwa yuspagart'araktan, Diosan bendicionanakapaxa jupanakxankpan aka mara tukuykasina. Diosax ukhamax bendispan, taqpacha, taqpacha, Radio Tercer Éxodo ukan irnaqirinakaru. Dios bendispan, yuspagaratapxtawa, irnaqaskakiñäni si Diosax akan churchistanixa. Diosan amparapanktanwa. Diosampiki ukhamaxa, munat jilanaka kullakanaka, mä q'uchumpi tukt'awaxñäni. Dios bendispan. Te alabo, mientras vida melodía. Vamos a tocar la melodía. Alábale al Señor. Te alabamos, Señor. Dele gloria a Dios. Alábale mientras viva. Gloria al Señor. Bendito seas. Te alabo, te alabo, Señor. Te alabo, te alabo, y mi alma no se cansa de alabarte. Te alabo, te alabo, mientras vida exista. Cántale al Señor ahora en esta mañana. Te alabo, te alabo, y mi alma no se cansa de alabarte. Oh Señor, te alabo, te alabo, mientras vida exista en mi ser. Melodía. Señor, te alabo, Señor. Que estos niños y el pueblo entero te alaba, Señor. Gloria a Dios. Vamos a cantarle por último, te alabo, Señor. Te alabo, te alabo, y mi alma no se cansa de alabarte. Te alabo, te alabo, mientras vida exista en mi ser. Lo decimos todos. Te alabo, te alabo, y mi alma no se cansa de alabarte. Cántale al Señor con toda tu fuerza. Te alabo, mientras vida exista en mi ser. Una gloria al Señor, una alabanza. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.